Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog xib fwb Cim Vaj. Hnub no kuv kuj muab tau ob nqe lus tseem ceeb heev kuv yuav los tham qhia rau peb paub txog rau ntawm peb lub neej yog vim li cas peb thiaj tseem txom nyem, yog vim li cas lwm leej lwm tus los ho muaj nyiaj muaj txiaj tau. Tiam sis ua ntej kuv yuav piav ntawm no, kuv yuav thov ceeb toom rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Yog hais tias koj yog ib tug neeg nyiam rau txoj kev ua lag ua luam los yog ua thu la kij khwv qhaij online, ces koj saib qhov clip, koj mloog kuv qhov clip kuv yuav tham mus txuas mus tom ntej no, nws yuav muaj txiaj ntsig zoo rau koj, yuav pab rau koj lub neej nce ib kauj ruam thiab yuav pab rau koj tawm ntawm txoj kev txom nyem nyob rau niaj hnub tam sim no tau. Tiam sis rov qab qees, yog hais tias koj yog ib tug tsis nyiam rau txoj kev ua lag ua luam, ua thu la kij khwv qhaij los yog online, ces thov koj nyem phaj mus los tau na, tsis ua li cas. Nyob rau nqe ib ntawm no kuv yuav los tham txog xws li hais tias yog txoj kev hloov pauv hauv yus lub neej. Txoj kev hloov pauv hauv yus lub neej, nws muaj xws li no: Ib, koj yuav tsum tau hloov pauv koj txoj kev xav. Vim li cas thiaj li hais tias koj hloov pauv koj txoj kev xav? Vim rau qhov hais tias koj xav hais tias yam koj ua niaj hnub tam sim no, nws yog yam uas zoo tshaj plaws rau koj lub neej lawm, tiam sis koj ua tag yeej tseem nyob zoo li qub xwb. Ua cas thiaj hais tias kom hloov pauv txoj kev xav? Koj yuav tsum tau xav hais tias lub teb lub chaw tam sim no nws hloov pauv mus lawm deb npaum cas. Yog li ntawd koj yuav tsum tau hloov pauv koj txoj kev xav mus raws lub teb lub chaw luag ua li cas lawm, lub teb lub chaw luag vam meej mus li cas lawm, koj yuav tsum tau hloov pauv raws li txoj kev vam meej ntawm lub teb lub chaw. Tsis yog hais tias koj yuav xav ua li niaj hnub tam sim no koj tseem ua nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb, ces koj tuaj yeem caum tsis tau lub teb lub chaw. Los mus rau nyob rau ntawm qhov kev hloov pauv yus txoj kev nyiam, nws tseem ceeb heev li. Yog ua li cas thiaj li hais tias kom hloov pauv yus txoj kev nyiam? Yam koj nyiam nyiam niaj hnub no ntag yuav coj koj mus txom nyem. Yam koj nyiam nyiam niaj hnub no ntag yuav coj ua rau koj lub neej caum tsis cuag luag. Qhov no koj yuav tsum tau hloov pauv. Koj hloov mus ua yam koj tsis nyiam, sim saib tuaj yeem pab tau rau koj lub neej muaj noj muaj haus muaj nyiaj muaj txiaj es nws puas zoo? Tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, nws yog hais txog kev hloov pauv ntawm koj txoj kev taug. Koj niaj hnub taug koj txoj qub kev xwb, koj lub neej nws yeej tsis hloov pauv dab tsi ntau ntau tuaj li, thiab nws yeej tsis muaj qhov zoo dab tsi tuaj li, tseem zoo li qub nyob li qub xwb. Yog li ntawd koj yuav tsum tau hloov pauv koj txoj kev taug. Yuav tsum tau hloov pauv txoj kev taug li cas? Hloov pauv txoj kev taug mus raws li txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj, muaj nyiaj muaj txiaj, koj lub neej thiaj li yuav tawm tau txoj kev txom nyem tau. Mus hais rau nqi ob, peb yuav hloov pauv txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj. Luag lo lus hais tias nqis peev yuam kev, lub neej tsaus nti, nqis peev yog kev, lub neej luag ntxhi. Vim rau qhov tias peb yeej tau nqis peev ua kev lag kev luam los yog ua noj ua haus ntau txoj hau kev los lawm. Peb yeej paub lawm hais tias txoj twg peb ua tsis tau noj, txoj twg peb ua tau noj. Yog li ntawd, qhov kuv tseem yuav tham txuas mus no yog nqi ob ntawm no yog nqi tseem ceeb tshaj plaws nyob rau peb lub neej niaj hnub tam sim no. Muaj coob leej ntau tus pom ntsoov hais tias poob rau txoj kev txom nyem nyiaj txiag. Nyiaj txiag tsis tseem ceeb rau koj, tiam sis nyiaj txiag tseem ceeb rau thaum lub sij hawm koj yuav ua ib yam dab tsi, koj yuav hloov pauv koj lub neej mus tau ib kauj ruam los yeej yuav tsum yog nyiaj txiag pab tau rau koj na. Yog li ntawd, peb yuav ua li cas? Tam sim no peb muaj txoj kev ua lag ua luam tshwj xeeb thiab yooj yim tau nyiaj zoo heev. Yog hais tias koj xav paub, ces thov koj sau ntawv los rau hauv qab no na, sau ntawv rau hauv qab qhov clip video ntawm no. Tus tswv uas nws post daim clip video ntawm no mam li teb qhov tseeb rau koj, mam li teb lo lus rau koj hais tias yuav ua li cas. Yog li ntawd, koj yog ib tug xav hloov pauv lub neej tiag tiag, koj yuav tsum tau ua raws li qhov hais ntawm no, thiaj yuav coj koj tawm hauv txoj kev txom nyem hauv koj lub neej, thiab koj lub neej thiaj yuav hloov pauv dhau mus ib tug neeg muaj nyiaj muaj txiaj tau. Yog li ntawd, hnub no kuv xib fwb Civ Vaj tsuas muaj lus los ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab hais tias qhov clip ntawm no yuav muaj txiaj ntsig tsis ntau los yeej me ntsis rau nej thiab. Yog li ntawd, peb mam sib ntsib dua lwm daim clip, ua tsaug ntau ntau.